ket dagos arimagong inayat ka ide tinapodno ngemapay asyak tinalilaw mo apay ngayon bagang awal pamilyang gayam get OFW di asawang apay adik ka malanas yan balang kantis ka namin pinsan awate uray na sakit ka niya asika lipate kenta likudan jak kaya asyak pay di makarakra di pamilya arumbenga agrangsa apay ngayon bagang awal pamilyam gayang get OFW di asawam apay adik ka malanas yan balang kantis ka namin pinsan masyanak lauhay iti asawa ngada abrut ka marigrigatan nagsakripisyo para iti pamilya